nos dejen grabar, pero patrocinamos la marca, papi. Nuggets, mi papacho. Ah, el ripio está acá, está de ese lado. No me refiero de papas. Ah, papas, ¿por qué papa vamos a hacer salchipapa? No me refiero a las papas que vamos a utilizar, amarilla o... Ah, pues ahí afuera hay una frutería. Aquí es muy cara la papa. Hola, sé que se estarán preguntando qué están haciendo estos pendejos en un D1 y de por qué más que le quiere echar yuca a una salchipapa. Pues Bri tuvo una idea de hacer una dinámica cocinando, pero ellos no se saben otra receta que la salchipapa. Bueno, dele intro, señor director. Hoy veremos. El queso del D1 no lo revisó el INVIMA y me dio diarrea. Date prisa y trae la medicina Goku. ¿Qué onda, gente? Pues claro, mierda. ¿Qué onda, gente? ¿Cómo andamos? ¿Sí? Pero ponerle ánimo, ponerle felicidad, güey. ¿Cómo le va a poner feliz un video de mierda? No hagan nada. No, es que yo no sé saludar. Hola. ¿Qué onda, gente? ¿Cómo están? No veo. El día de hoy vamos a cocinar, vamos a tener una dinámica que es el ciego, el mudo y el sordo. Yo, como verán, yo soy Goyo Satoru. Yo soy... Vamos a ir rotando, estos roles se van a ir rotando los tres. ¿Qué vamos a cocinar? Una salchipapa bien diabólica. Entonces esperemos esto nos salga sabroso. Bueno. ¡Ey! Oh, me encanta el pipo. Solo estamos los dos. Tú, ¿cómo empezamos? Las papas. Vamos a hacer las papas. ¿Dónde? ¡Ay! ¿Quién fue? ¿Qué tengo que hacer? No, nada. Bien. Usted agarra primero. Esta. Y la parte así ya. Le quita los ojitos. Y luego... Y ya. Hace eso, ¿listo? Entonces llega, parte una. Parte otra. Hola, cámara. ¿Te ves capaz de cortar salchichas? Sí. Bueno. Uy. Ok. Entonces. Oli, la salchicha. Güey. Parce, siento que estoy desarrollando una ecolocalización, güey. Cada movimiento que ustedes hacen yo lo escucho, estoy... Se siente tan chévere no escuchar las pendejadas de Fernando. Poquillo. Esta es una salchicha. Ok. Ya no tiene el plástico. Ya está sin plástico. Esta también. Ok. Esta fue la mordida. Siéntala. Este cuchillo no tiene filo. Es nomás como para cortar la salchicha. Siéntala y vea. No se va a cortar. Agarre con los dedos así. ¿Sí pilla? Ay, verdad que vos sos zurdo. Epa. Yo soy un Masterchef. ¿Vieron a la Ratatouille? Yo era la rata. Sí, sí, cortó. Eso es como quitarse el prepucio. Eso uno llega y lo haga. Yo no llega... Fernando, no te lavaste las manos, ¿cierto? Igual no se cocina. En mis tiempos no se habían inventado los ojos, Huele por... No he hecho nada todavía. Porque el Yuki respira como un cerdo, parce. Lo escucho desde kilómetros de distancia, loco, ya. O sea, güey, o sea, así yo respiro, güey, cuando estoy acá haciendo el máximo ejercicio, güey, acá. Así como... ¿Qué tal que haber aquí, güey? Alguien me ayuda a pegar esto, es que no puedo sacarle, esto tiene fimosis.
Gracias. ¿Qué? Oh. Cocinar es muy interesante. Yo en mis tiempos no cocinaba. Cambio. Aquí está la cámara. Si algo la ponen aquí, con cuidado, obviamente. Vas a ver lo que yo puedo hablar, ¿no? Vas a cortar esto, ¿ok? Pero, a ver, déjame hacer mi copa, porque tú no viste la explicación. Ahora ya vamos a acabar. Las cosas que no sentí nada más. Dices que el pelo no me deja ver, bro. ¿Qué? ¿Qué dijiste? ¿Que mucho calor? Que no ve. Ah, que el pelo. Ah, ya. Chévere. Qué chingada es hablar y no callarse. Ese pendejo está comiendo las papas. Bro, realmente no voy a dejar nada. Soy tan malo y me compré todo esto. ¿Qué? ¿Qué es eso? Gracias. Marica, hasta acá se escucha la música, weón. Yo lo escucho. Escucha ese técnico. Un daño que tú no. Yo ojalá. ¿Ya acabaste? ¿Qué? Muchachos, ojalá. ¿Qué? A ver, pues te ayudo. Porque dije ya no pudiste. Ya ¿Ya acabaste? Bueno. ¿Y el masqui? ¿Ya acabó? Lo que hago. No, mira ese masqui. ¿Qué está haciendo, mano? ¿Qué es esta mierda? ¿Qué? No me quiero mover mucho. Mecha, ve. Ahí, ¿no? Sí. Ajá. Ah, este pendejo se va a tomar la gasimba. ¿Qué pasó? ¿Se le cayó la cámara? ¿Qué? ¿Se golpeó? Pero no me puede hacer. Ah, sí. Yo. Los tres. Pero igual, qué pendejo. No puedo hablar con nadie porque si El hombre pucio. ese pendejo. Está bien. Ahora lo que sigue es que tengo que freír las papas. Pero ¿cómo las freímos? No, ¿qué? ¿Qué? Michael Jackson sigue vivo, cabrones. Es que eres de mamasa. ¿Qué? ¿De bicho? No. Fútbol, ey. ¿Quién me anda googleando? Yo como hombre. Espera, pásame la mano. ¿Para qué dejar de ser ciego, parce? Si yo tengo el superpoder, ya ahorita es geolocalización, güey. Ahorita puedo gritar, ¡ah! Y ahí está Brian. Así. Un día un amigo llegó y me dijo, Mansi, hola. Y desde ese día dejé de ver porque me sangraron los ojos. ¿Y yo qué hago? Cierto, yo. Ah, ¿verdad que yo ya puedo hablar, no? ¿Y yo qué hago? ¿Yo qué hago? Yo tengo que dormir ahora. Que yo pienso en ti.
Prende el... No sé de allí, porque aquí me da miedo. Como Raya estaba contando sus anécdotas, yo les voy a contar una. Te comí un traba. No, pero una vez, hace mucho tiempo, cuando Fernando salía mínimamente de su cueva, Lo voy a matar. un día fuimos a una barra libre, ¿no? Una barra libre es un lugar donde tú comes o Libre. tragas o lo que sea, Libre. libremente. Entonces se supone que nosotros estábamos en una fiesta. En uno de esos momentos, estábamos Fernando y yo, y nosotros nos sentamos cerca de la barra. Y la barra era de comida, no era siquiera de trago, era de comida. Era como un all can you eat, todo lo que puedas comer. Pero no tan así, porque nosotros lo pagamos. Simplemente fuimos a una fiesta y había una barra. Y un día llegamos y nos sentamos. Y dijimos, a ver si la gente come o no come. Y pasa, sucede y acontece que la gente, oh sorpresa, no estaba comiendo. Acá no sale así. La gente no estaba comiendo. Como la gente no estaba comiendo, Fernando y yo nos ayudábamos a comer. Entonces agarrábamos harto y nos sentábamos. Y cuando acabamos dejábamos pasar unos 10 minutos para volver a ir. No íbamos directamente otra vez. Una hora estuvimos así, ¿no? Comiendo como pendejos. Uy, parce, ¿qué comida más buena, parce? Stratomil, loco. Uf. Sí, estaba muy rica. Y llega así, y de tanto comer llega una señora. Y cuando fuimos a agarrar, se nos acerca la señora así. Este soy yo. Y llega la señora y se me acerca y me dice, es que ustedes están comiendo mucho. Y nosotros quedamos como no. Y lo peor es que no dejamos ahí, agarramos lo que estábamos, agarramos más como para el última tanda de comida y nos fuimos a sentar. Esa es la historia. Ahí está aquí. Ahí está Yuki. No, güey. ¡Au! Acá. ¿Dónde está? ¡Au! Ahí. Ahí está. Es hora de escuchar Shoshi, papá. Voy a miar aprovechando. No te preocupes. Solo gózalo. ¿Qué estás haciendo, mano? ¿Qué estás haciendo? Anda, rascate, mano. Anda, rascate. ¡Ay, no! No me pongan el tema. No me pongan el tema que lloro. On the days I don't wanna get older. Sí. Se ve bien, pa. Se ve bien, pa. Se ve macizo, pa. Se ve. Luego las papas. Las papas. Las papas ahí bien, gracias a Dios. Aquí podríamos grabar mi video musical de mi nueva canción. ¿Quién me cambió la canción? No me respeten. Las papas eternas, loco. Las papas eternas. ¿Qué tan eterna, güey? Que no lo trajo él. Sisas, hermano, sisas. ¿Qué es eso? Al final. Just because. ¿Qué traes, pendejo? ¿Qué traes? Va, acuéstese, dormir. Va, acuéstese. Que no venga a molestar a los hombres. Equipo, ¿dónde está el papel de cocina? Está ahí, güey. Y un plato. Están allá, güey. ¿Dónde hay platos? Pregúntale. Maski, traduce. ¿Dónde está el plato? Ah, ya. Allá. No, espérense. Voy a traer la espátula de la casa porque eso va a escurrir mucho aceite. Con un tenedor o algo así. Ah, no, ya llegó, güey. Qué veloz ese cabrón.
del sexo. 15, 20. Que ahorita no moleste, pa, ahorita no moleste, estoy sacando las papas. Ahorita no me joda. Ahorita no me joda. ¿10 qué? ¿10 para el cambio o 5? 10. Ok, ya cambiamos. 10. 10 para el cambio. Faltan 10. Al chile no sé qué estás diciendo. Faltan 10 para las 5. No hablas, pinche pendejo. Bueno, a ver de qué me acordé. Gracias, chico, de 50 que nos comimos con Voy a echar las papas, no se espanten. Te quiero mucho, negro. Te quiero mucho. Gracias por ser mi amigo, bro. Gracias por ser mi amigo. ¡Qué calor! Oh no, but you will set me free. Nena, me lo merezco por cargar este video. I'm obsessed. Fernando. You're not sure. You can fall. Fernando. Fernando. No cree que es mi amigo. Atrás suyo, güey. En el baño. En el baño. Chupado. ¿Dónde estás? ¿Dónde estás, güey? ¿Dónde estás? No, yo estoy grabando, güey, estoy grabando. ¿Dónde está ese pendejo? ¡Acá está! ¡Acá está! Acá está la nevera. Wow. Soy una sardina. Porque esto sabe a maíz dulce. ¿Por qué es maíz dulce? Oigan, compramos maíz dulce. Pues sí, es maíz dulce. Se quedó pegado, ¿cierto? Right. ¡Ay, que toqué! ¡Qué asco! Este ataque. Ataque Loli. Es mi nuevo vicio. Cargarme lento. Y no conté. ¿Saben qué a veces siento? Si uno está ciego, ¿cómo puede ver? Yo no. Estoy bien, gracias. Yo no me dejo intimidar de las gentes. Yo tengo mente, cuerpo y cerebro. Uno solo. Yo soy uno solo con la mente. Soy uno solo. Soy uno solo. Soy como agua de las piedras. Todas las decisiones de mi vida desde que Que no nací estén. hasta hoy me han llevado a este momento. Ha sido una cadena de varias malas decisiones. Más que se te va a mojar la moto. Más que Ordóñez. ¿Es así? Yo. ¿Qué quieres que haga? La moto, la moto, la moto. Yo.
Pues quiero que se moje, pues ¿qué hago? Oli, no habíamos comprado unos nuggets. Ay, juepo. Terminando. Ah, sí, terminando. Mientras Bray trae, miran las papitas. Echamos las papas. Echamos la salchicha, muchachos. Hasta 1 hora y media para hacer eso. Para hacer una salchipapa. Lo que callan los salchipaperos. Pues es que pues. No cae. Échenle 2 huevos. Ah. No, ahí está bien, ahí está bien, ahí está bien, ahí está bien, ahí está bien. Uy, parce, ese queso. Parece la. Esas hojas de cuaderno, güey. Real, por este queso que. Sí. Un poco igual al meme de la vaca, parce. Criminal Bombastic Side Eye. 05 sería mejor, pero ese celular no era un 05. ¿Usted qué quiere, viejo? Top 10 celulares con menos aura de toda la perra historia de la humanidad. Esto debe tener microplástico. No, eso es el plástico directamente. Top 5 celulares de la historia. Número 1, Windows Phone. No podemos esperar mucho de un queso de 6.000 pesos. No, pero. Mano, vos o tu hermanita llegaría con una tajada de queso y se la tiraría desde la cara. ¿Sí serías capaz? Sí. Baja, no, baja con la tajada de... Esto es 1% queso, 99% azúcar. Bueno, muchachos, ya después de tanto pelear, Lo hemos terminado. Es hora de catarla finalmente. Está bueno. ¿sí está buena? No como Adonai, pero Si no fuera por el queso, sería un 10 de 10. Sí. esa es la salchipapa menos apetitosa que la salchipapa. Sí, marica, es que. toda comida, Sí, perro. Pero está rica, se lo juro. Sabe mejor de lo que Se ve. Muchachos, esto fue un video más de nosotros. Espero les guste. Sé que no es apetitosa, pero seguro que está rica. Y ya. Gracias. Muchas gracias. Gracias, niños del África. Gracias, niños de Vietnam, por esa ropa de Cherry, bro. Por. Uy. God damn. Macomi.